kepada mempelai berdua beserta rombongan akan memasuki lokasi resepsi. Afdal kiranya kalau disambut dengan pembacaan shalawatun Nabi untuk mendapatkan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini kami persilahkan untuk melantunkannya Yang Mulia Yai Haji Mudhar Mufakham dari Pondok Pesantren Langgar Tanah Parajan. Dâ' salèrana bâkto kalabân tempat abdhina ngatorraghi. محمد المحمود في كل خصال، المجتبى المنتقى المتوج بتاج العز والإكمال، القائم بالحق، الناطق بالصدق، المنقذ للخلق من الشك والشرك والزيغ والبدع والضلال. كم أبرأ مكلا وشفى أبكم، أفصح من تكلم، ذات الرحمة بالكتاب المبين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدر الشريعة وكنز الحقيقة، دليل الهداية منك إليه. أول من تنشق عنه الأرض والرسل والأملاك يمشون بين يديه. الذي فرضت عليه يا مولانا أن يصلوا ويسلموا عليه. صلى الله وسلم وشرف وتكرم وأنعم على ذات الرحمة بالكتاب المبين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Terima kasih dan dipersilahkan mempelai beserta iring-iringan untuk memasuki lokasi resepsi. Kami persilahkan lantunan Qasidatun Nabawiyah bersama Firqah Al-Iqah Abu Turab dan Firqah As-Sakran. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا في من أتاها وبه شاد حماها. مرحبا في من أتاها وبه شاد حماها. مجده سر علاه، ذكره في الكون شاع، ذكره في الكون شاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أشرقت شمس الكمال بك يا باهي الجمال، جل من سواك حقا دائما للخير ساع. أشرقت شمس الكمال بك يا باهي الجمال، جل من سواك حقا دائما للخير ساع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أم النبي خير الأنام، شافت منام، قالت كلام من ردده يوم مولده، يا بركة الله الأحد، يا بركة الله الأحد، احمي والدي الحسن من شر حاسد إن حسد، يا إن حسد فتعرضي حبا وكرامة للهادي، حبا وكرامة للهادي. يا أيها 12 من ربيع المنتظر، يلا يا ذكرتنا بمن ظهر، محمد زين البشر، محمد زين البشر. كم افتخر بنو مضر به لما المولى أمر، بالحق والحسنى جهر، والقلب أضاء والبصر، والقلب أضاء والبصر. لبى نداءه الشجر، والنور في الأرض انتشر، لأجله شق القمر، عليه سلم الحجر، عليه سلم الحجر. لعمى الصور فيها قهر، من كان للمولى كفر، على عدوه انتصر، ونال منه بالظفر، ونال منه بالظفر. ربي أمددنا بالهادي. مدد، مدد، مدد. ربي أمددنا بالهادي. مدد، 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 مدد. ربي أمددنا بالهادي. ما شاء الله. بالماحي أحلى أسيادي. مددا لذكرى الميلاد. مدد، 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 مدد. مدد، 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 مدد. يا خير خلق الله مدد، يا كل أحباب النبي تجمعوا بنور النبي. مدد، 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 مدد. مدد، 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 مدد. يا خير خلق الله مدد. مدد، مدد، مدد. يا خير خلق الله مدد. مدد، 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 مدد. يا خير خلق الله مدد، يا كل أحباب النبي تجمعوا بنور النبي. مدد، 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 مدد. مدد، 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 مدد. خير الأنام. خير الأنام. ماحي الظلام. ماحي الظلام. مسك الختام. مسك الختام. مسك الختام. مسك الختام. عليه الصلاة وأزكى السلام، إمام الكرام رفيع المقام. عليه الصلاة وأزكى السلام، وأزكى السلام، وأزكى السلام. صلوا على رسول الله. صلوا، يا سعد اللي صل عليه، يا قاصد لما تصلوا، أمانة سلم لي عليه، أمانة سلم لي عليه. صلوا على الهادي صلوا، يا سعد اللي صل عليه، يا قاصد لما تصلوا، أمانة سلم لي عليه، أمانة سلم لي عليه. هلوا يا أهل الأحباب، عبيدا واقف بالباب. هلوا يا أهل الأحباب، عبيدا واقف بالباب. هلوا يا أهل الأحباب، عبيدا واقف بالباب. خايف من لوم وعتاب، خايف من لوم وعتاب. تجلى بنظرة إليه، أمانة سلم لي عليه. صلوا على الهادي صلوا، يا سعد اللي صل عليه، يا قاصد لما تصلوا، أمانة سلم لي عليه، أمانة سلم لي عليه. صلوا على الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, langkong-langkong salèrana sè molja, pangasuh Pondok Pesantren Langgar Tana Prajan beserta sadhâjâ ibu nyai, salèrana sè molja, pangasuh Pondok Pesantren Tete Tana asarta ibu nyai, salèrana sè molja, pangasuh Pondok Pesantren At-Tabraniyah Tadan beserta ibu nyai, salèrana sè molja, Majelis Pondok Pesantren Fatihul Ulum Prajan beserta ibu nyai, bân sadhâjâ para seppo, para kèyaè sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongèpon. Attas asmaèpon ajunan abdhina tettep ta'dhim dâ' para ajunan sadhâjâ, bân bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora dâ' para ajunan sadhâjâ. Para rabu sè padâ molja, bâdâèpon acara papangghiyân neng sèyang arè mangkèn ka'dinto, ka'dinto papangghiyân undang manto Nanda atau Lora Haji Bano Ramin, pottra lakè'na Kyai Haji Musleh almarhum, kalabân raji tercintaèpon Nyai Naila binti Kyai Haji Abdul Haris. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân singkat bisaos bâdâèpon acara neng sèyang mangkèn ka'dinto. Partama, bân langsung maso' dâ' acara èbukka' kalabân pamaosan Suratul Fatihah. Bhâdhân kaulâ ngatorè kaangghuy nyeppowè salèrana sè molja pangasuh Pondok Pesantren Tete Tana Prajan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Mator sakalangkong, èlanjuttaghi kalabân acara sè nomer 2, pamaosan As-Salatu ala Nabi Muhammad ma'al qiyam. Dâlem hal ka'dinto bhâdhi seppoè kalabân salèrana sè molja Yai Haji Nawai Syafiuddin dâri Pondok Pesantren At-Tabraniyah Tadan. Dâ' salèrana, bâkto kalabân tempat bhâdhân kaulâ ngatorraghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فسبحان من جعل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم سلطان الأنبياء ورفع له ذكرا وجعل مولده حجابا لمن فرح به من النار وسترا وغفر لمن صلى عليه وجزى بالصلاة الواحدة عشرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وأنشد سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه: قيامي للعزيز علي فرض وترك الفرض ما هو مستقيم. قيامي للنبي علي فرض وترك الفرض ما هو مستقيم. عجبت لمن له عقل وفهم يرى هذا الجمال فلا يقوم. فقوموا أيها الحاضرون شكرا وتعظيما، وصلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. أشرقت شمس الكمال فيك يا باهي الجمال، جل من سواك حقا دائما للخير ساق. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم. حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم. علينا. كل نبي عند رتبته، فيا محمد هذا العرش فاحتلم. بدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير، فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. رب فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام. واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام، من عطاياك الجسام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. وأكرم الأرواح منا يا رب. بلقاء خير الأنام، وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله فيا سعادة من يصلي ويسلم ويبارك عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Mator sakalangkong bhâdhân kaulâ ngatorraghi dâ' sarana sè molja sè ampon mimpin bâdâèpon pamaosan marhaban atau syarafal anam. Para rabu, acara salanjutèpon merupakan acara yang ketiga, sambutan mewakili sahibil hajah sekeluarga Yai Haji Nakhaim Mawalid sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èwakilè langsung kalabân sarana sè molja pengasuh Pondok Pesantren At-Tabrani Tadan, sarana sè molja Yai Haji Syafiuddin Baradi. Dâ' salèrana bâkto kalabân tempat abdhina ngatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Samarèna mator alhamdulillah wa syukrulillah. Samarèna maos sholawat dâ' ka ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja para kiyaè, para ulama, as-sayyidat, para nyai, sadhâjâ tamoy undangan, hadirin hadirat, utamana sadhâjâ pangantar sè dâri mantan binè' iki. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kalabân rèngkes, bhâdhân kaulâ Al-Fakir abâkkèlè dâri duwâ' kalowarga, èngghi ka'dinto sahibul hajah, akhina fillah, Alè' Nukhaim Muwalid bân wa zaujatihi Mu'ana binti Abdil Hadi. Jhughâ abâkkèlè dâri bhisanèpon Alè' Haris wa zaujatihi Bahjah Abdil Hadi bân sadhâjâ kalowarga. Bi-lebbi bhâdhân kaulâ abâkkèlè dâri almarhum Kiai Musleh wa zaujatihi almarhumah Nyai Masyulah bân sadhâjâ kalowarga. Karana Bano panèka pottra dâri Kaka' Musleh bân Bu' Eggol èngghi. È bâkto ka'dissa' èdina'aghi rembi', matè rembi'. Bu Keggul sèdhâ, matè rana'an, bâno panèka èbhâkta dâ' ka'dinto sareng Bu Kelasso èngghi, sareng embukkèpon Bu Keggul, èrabâdin sampè' rajâ sampè' mangkèn. Sampè' dhâddhi orèng bisa maca syahadat, bisa abhâjâng bân saterrossa èngghi. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ parlo ngabâlâ ma'lè èdu'aaghi sareng para ajunan sadhâjâ èngghi. Sè partama, bhâdhân kaulâ bânnya' mator sakalangkong attas rabuna para ajunan sadhâjâ, para kèyaè, para nyaè, sadhâjâ tamoy undangan. Kalabân pamator, jazakumullah khairal jaza, sadhâjâna mandhâr Ghustè Allah sè amalessana. Amin ya rabbal alamin. Jhughân nyo'ona sapora. È dhâlem bâdâna acara ka'dinto sadhâjâ kasala'an bân kakorangan sè korang mapan ngormat rabuna para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sakalowarga nyo'ona sapora sè ta' rajâna. Bhâdhân kaulâ ampon cokop usaha, namong saka'dinto kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ. Terros terrang, tarètan. Tempat ta' bisa mennoè, ka'dissa' bânnya' sè bâdâ è dhâlem. Terros terrang, dhân kaulâ sè nèser nyaè sè narèma tamoy, èngghi polana ka'dissa' bâdâ è dhâlem. È parajân panèka ponapa polè ngonjhâng bhâlâ nga' panèka sè cokobhâ. Terros terrang makè abhendhem orèng matè malarat. Artèna dâ' budin panèka mon ta' kèng bâdâ orèng awakafaghi bhumè kaangghuy orèng abhendhemmaghi rèng matè panèka malarat. Dhâddhi saporana makè kennengngan ampon ta' apolong nga' panèka èngghi. Dhâri manca'an, "Al-kaunu la yuwafiqun nas." La biyasa, kabâdâ'ân panèka ta' kèra cocok bi' manossa. Ojhân polana sè ojhân, panas polana sè panas, la ta' kèra cocok. Ca'na Imam Ghazali, kabâdâ'ân sè bâdâ panèka ta' kèra cocok ka manossa. Ojhân polana sè ojhân, panas polana sè panas. Bahkan abâ' ghering sakalè panèka ta' cocok ka bâ'-abâ'ân. Polana ta' ollè sakarep. Lebbi bahaya, abâ' sehat, abâ' bârâs, panèka jhung bahaya'an polè. Ta' cocok ka abâ'. Ta' cocok bi' sè èator Ghustè Allah. Dâ' remma kawâjibhânna orèng sehat, orèng bârâs. Saèngghâ bârâs bi' sehat panèka èako ka sakèla dhibi'. Panèka enca'an al-kaunu ma la yufiqun nas. Kabâdâ'ân nèka bhârâng sè ampon ta' cocok. Ta' cocok dâ' ka manossa. Dhâddhi, nyo'ona sapora terros terrang èngghi. Mon coma abâ' ghering, ta' cocok ka abâ', polana abâ' ta' nyaman. Mangkèn sè lebbi bahaya, abâ' sehat, abâ' bârâs, abâ' soghi, panèka lebbi bahaya. Ta' cocok bi' sè èator Ghustè Allah. Èsambi ka' kamma sehat bi' bârâs. Èsambi ka' kamma sehat bi' ghering. Pon. Bhâdhân kaulâ sakalowarga, ponapa nyamana abhurmaèna duwâna. Mandhâr ana' sè kaduwâ panèka pasèra Banu. Panèka palèng nyaman Banu Ramin. Jhâ' rèng lambâ' bhuju' Banu Ramin panèka bi' embu'na, bi' binèna bhuju' Haibin panèka èdina'aghi rembi' èngghi. Bân pasèra rajina Nailah, Nailah. Du'aaghi mandhâr bi' Ghustè Allah èdhâddhiyâghina jhudhuwân sè samporna, sè jhekjhek, sè bhendher, sè ta' asapèsa sampè' ghu'-agghu' dina kiyamat. Panèka rep-arebbhân bhâdhân kaulâ, du'aaghi, du'aaghi. Mandhâr èparèngana bânnya' na' potona as-shalihin awis shalihat. Amin ya rabbal alamin. Tarètan sè padâ molja, èngghi, ghellâ' dhân ghulâ neng è romana Bâjâ ta' jâpo' èngghi, karana jhâ' rèng mon kèyaè ta' paju nga' ghulâ panèka mon kadhung karè bâdâ ngonjhâng pas tabhâreng. Pas tabhâreng. Dhân ghulâ ghellâ' kaonjhângan ka Nong Maddhâ makabin, mantan lakè'en teppa' ka orèng pangarèngan, ka orèng apa'an èngghi. Èngghi. Dhân ghulâ tadâ' ghellâ' èngghi. Sapanèka kawâjibhânna rèng lakè'. Kawâjibhânna rèng lakè' èngghi fal i'tidal fin nafaqah. Seddhengngan ngala' jhâlân tengnga mon ngèngonè binè, ngèngonè ana'. Dhâddhi, fala yanbaghi an yaqtura alaihinna fil infaq, wa la yanbaghi an yusrifa bal yaqtasid. Ta' pantes ponapa kodhu. Engko' lambâ' sè ngajhi arè èma'naè buru bi'. Ponapa kodhu meddhit orèng lakè' panèka dâ' ka binèna. Artèna, bâlânjhâ kop ta' cokop la èbâghi. Mon ngakan ta' nyaman èpanglo. Cè' rèng kèro kèng cokop èkabelli tahu, bâh, mènta'a ko' kalan, dâ' emma' mon ta' rèng ta' bârâs jârèya. Dhâddhi, ngala' jhâlân tengnga, ta' osa ator panèka, ampon la onèng ka kabâdâ'ânna bâ' dhibi' orèng panèka, pasèra'a saos. È dhâlem ngèngonè panèka ngala' jhâlân tengnga. Wa la yanbaghi an yusrifa. Èngghi jhâ' wa-mèwa. Jhâ' katerlaluwan. Akoro otang dhâggi' apo'-tompo'. Bal yaqtasid. Ngala' sè seddhengnga. Ghân ka'emma kakellarna abâ'. Panèka jib-wajibna rèng lakè' enga' panèka èngghi. Èngghi. Ida iyâ kèna malè kakè dhuli ngartè. Mon ngakanna nyaman sè binè ajhâk. Ghi' kapan la ngakan ko' tahu è ma-roman, rowa apolong bi' sè binè. Kapan èntara jhâjhân ka bârung sè binè ta' èajhâk. Jârèya rèng lakè' korang ajhâr jârèya. Yâ la, yâ. Pangèran adhâbu, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kakè nganam, ngakan, ngènom, jârèya ngala' sè seddhengnga. Jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' nya'-bânnya', ngala' sè seddhengnga. Karana mon bânnya' ghâllu, panèka ta' kellar kèya, abhâjângnga ta' kellar, mon la kennyang ghâllu èngghi sengka. Èncana ma' Kè Sufyan, "Balaghana annallaha wa malaikatahu yusalluna ala ahli baitin ya'kuluna jama'atan." Dâpa' dâ' kaulâ, ponapa saongghuna Allah bân sadhâjâ malaèkaddhâ Allah panèka nyo'onnaghi rahmat, nyo'onnaghi sapora dâ' sadhâjâ kalowarga, ya'kuluna jama'atan, mon ngakan along-polong. Artèna sakalowarga, emma', embu', pasèra nyaman ana', panèka along-polong. Jhâ' ngakan bâng-sèbâng. Ghân apolongnga panèka dhâddhi panyaporan dhusa panèka. Dhâddhi jhâ' la jhâ' adhuli dhâjâ cabbhi, malè padâ jhâ' cabbhi. Jhâ' sampè' anu, along-polong, kodhu apolong. Èsoro. Manabi dân ghulâ dhibi' al-fakir, rèng ana' sè èkapolong neng è compo' panèka sè ma'-semma' sareng dân ghulâ lèma'. Kodhu, mon ghu-lagghu, mon ghi' odi'â dân ghulâ bân ummana, kodhu apolong. Iyâ nyambi bâng-sèbâng, tèjhâ rèng la ma-roma nyaman, iyâ. Abhuka, kodhu apolong. Asaor è bâng-sèbâng jhâ' la tengnga malem. La panèka terro teppa'a ka dhâbu, "Ya'kuluna jama'atan." Apolong sakalowarga ngakan panèka nyaman padâ ta' nyaman, nyaman padâ nyaman, panèka ghân ngakanna. Panèka ampon la bi' Allah la èberri' panyapora, bi' malaèkat la èdu'aaghi. Èngghi. Artèna, terros terrang mon ghi' odi'â dân ghulâ bân ummana. Yâ, parkara dân ghulâ matè ghu'-agghu'. Yâ, pacan tarètan bi' tarètan kan sapanèka èngghi. "Wa ahammu ma yajibu alaihi mura'atuhu fil infaq." Artèna sè palèng parlona bhârâng sè wajib ka orèng lakè' panèka ajâgâna orèng lakè' fil infaq è dhâlem ngèngonèn. Sènga', kawâjibhânna orèng lakè' ngèngonèn panèka. Ta' osa bahas panèka, sè pentèng ana'na orèng jhâ' palapar. Sè pentèng ana'na orèng jhâ' paabângkang. Pon. Panèka la pernah panèka. Ayyut'imahu ma minal halal. Ponapa sè palèng pentèng? Panèka kodhu aberri' dhâ'ârân orèng lakè' ghellâ' dâ' ka ana' bân binè, ayyut'imaha, dâ' sadhâjâ kalowarga dâri arta sè halal. Ghilâ ta' osa bahas panèka. Polè wa alla tukallifa ma la yutiqu. Untuk orèng binè', jhâ' mamèntanè bhârâng sè ta' èkakellèrè lakèna. Saè dâri kakanan, saè dâri angghuy, tarèma ponapa bâdâna lakèna. Malarat orèng binè' nga' panèka èngghi. Dân ghulâ ngèngonè ana' binè' panèka tamaso' pèssè sè palèng rajâ ghânjhârânna ètèmbhâng bi' èbâghi ka orèng perrang sabilillah. Padahal panèka kawâjibhân panèka, èngghi. Dan kaulâ dâ' ka Alè' Haris otabâ Bahjah pribadi nyo'ona sapora. Dan kaulâ ghellâ' artèna ta' jâpo' èngghi, karena sè maso' ka kanto orèng la sambi dâteng èngghi. Coma kacong nawa'i. Dâremma can anu, "Ats-tsamaratu idza saqatat la tab'udu min asliha." Buwân sabu panèka mon ghâggâr, ta' kèra jhâu dâri bhungkana. Dâremma panèka arebbhâ. Ana' panèka ta' kèra jhâu dâri emma'. Mon emma'na tokang bânta, ana'na tokang pettha. Ta' kèra jhâu, bhunten. Bahkan, terros terrang, mon abânta na'-ana' panèka otabâ maca kètab, la tokangan bi' ghulâ panèka mangkèn ampon. Coma, kala mandhi. Bi' la-bhâlâ makè la dân ghulâ ghul-dhigul enga' panèka la èsoro malolo. Parlo barokah èkowa. Kala mandhi èngghi. Èngghi mon ghulâ matè ghu'-agghu' èngghi ghun padâ mandhi nèngghi. Panèka bâdâ carèta lambâ'. Saamponna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyid Qasim, pottra lakè'na sèdhâ. Kan pottrana Rasulullah panèka binè' kabbhi. Saamponna Sayyid Qasim sèdhâ, orèng kafir ngoca', "Muhammad satèya moco'. Muhammad satèya adâ' panerrossa èkowa. Moco'." Artèna sar-kasarra mon orèng ponapa polè orèng ta' andi' ana', orèng ta' andi' ana' lakè' panèka èangghep moco'. Orèng ta' andi' ana' lakè' panèka èngghi. Adâ' panerrossa. Pas toron ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Polana Rasulullah èkoca'è moco', artèna adâ' panerrossa polana coma ana' binè'. Jhâ' sakènga Sayyid Qasim panèka bâdâ, iyâ tanto bâdâ nabbhi polè samarèna Rasulullah. Karana tadâ' nabbhi polè, ana' lakè' panèka ta' jhâu bânnèyan dâri orèng towa. Maka dâri panèka sèdhâ Sayyid Qasim è bâktona ghi' kana'. Èkoca'è moco' bi' rèng kafir. Pangèran adhâbu, "Inna a'tainakal kautsar." Engko' aparèng dâ' ka bâ'na Muhammad dâ' ka Talaga Kautsar, sombherrân ghu'-agghu' neng è sowarghâ, kaangghuy orèng-orèng sè maso' ka sowarghâ. Mon terro ngènoma aèng Kautsar, pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fasholli li rabbika wanhar," terrosanna ayat. Maka abhâjângnga bâ'na Muhammad kaangghuy Pangèranna bâ'na, artèna panèka bhâjâng tellasan hajji. Wanhar, bân nyambelliya kurban bâ'na Muhammad. Lakar la èsoro panèka. Neng Al-Qur'an èsoro, bahkan ènyamaè sonnat muakkad, polana Rasulullah nyoro, Rasulullah alako. Terrosanna, jâwâbbhâ ghellâ' Pangèran ka oca'anna orèng kafir, "Inna syani'aka huwal abtar. Inna mubghidaka." Orèng-orèng sè bâji' dâ' ka bâ'na Muhammad, jârèya huwal abtar, jârèya orèng sè moco'. Artèna pegghâ' dâri sakabbhiyânna kabhâghusân. Bânnè kèng polana pas andi' ana', andi' ana' alakè' otabâ binè', makè binè'. Mon bisa nerrossaghi ponapa kalakowanna orèng seppo, bhunten panèka ta' moco', ponapa polè andi' kompoy saterrossa bân saterrossa èngghi. Terros terrang, ana' panèka ta' jhâu bânnèyan dâri orèng seppo. Ponapa buwâna sabu panèka mon ghâggâr, iyâ ghâggâr apolong bi' bhungka. Coma sè palèng bahaya mangkèn, emma' alèm, emma' wali, tapè ana' budhu. Na'udzubillah min dzalik. Panèka sè palèng bahaya. Panèka sè èkoca'è abtar. Pegghâ' hubungan ka Allah bân saterrossa. Emma' wali, ana' budhu, ta' kennal Allah. Panèka sè èkoca' abtar. Èngghi. Ghi' coma aghugudhâ ka pèssè, jhâ' rèng abâ' ta' aghâbây dhibi'. Abâ' molaè ghi' kènè' la èpangajhi, la jhârâ-jhârâ bhâjâng saterrossa bân saterrossa. Ka'ènto bâdâ sè ngator, sè ngator Ghustè Allah. Aghugudhâ ka pasèra. Coma samastèna ana' panèka kodhu padâ bi' emma'. Saporana bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ. Panèka teppa' ka panas. Ghi' jhârèng anu, Bi' ghulâ sarengngan la ta' osa kor sè akemmit malem. Mon akemmit malem kèng ta' bângal. Mon akemmit sèyang, ghulâ bângal, bângal. Makè adâ' sè labâdhâ, ghulâ bângal. Tapè mon akemmit malem ta' bângal. Ghân dâ' budi asar ta' bângal. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, para rabu, acara yang terakhir adalah doa bersama, dan dalam hal ini kami persilahkan untuk memimpin Yang Mulia Yai Haji Maufur Abdul Wahab dari Pondok Pesantren Pengambaan, Banjar. Dâ' salèrana bâkto kalabân tempat, abdhina ngatorraghi. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله. وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كما أنت أهله. واجزه عنا وعن جميع أمته ما هو أهله. وافعل اللهم بنا وبجميع المسلمين يا مولانا ما أنت أهله. وافعل بنا يا مولانا. وافعل اللهم بنا وبجميع المسلمين يا مولانا ما أنت أهله. ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن أهله. فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة، وأنت جواد كريم، غفور حليم، ملك بر رؤوف رحيم. آمين يا رب العالمين. اللهم يا سابغ النعم، ويا دافع النقم، ويا كاشف الظلم، ويا أعدل من حكم، يا أول بلا بداية، ويا آخر بلا نهاية، ويا من له اسم بلا كنية، اجعل لنا من أمرنا يسرا، اجعل لنا من أمرنا يسرا، اجعل لنا من أمرنا يسرا. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء. فمتى جاهد العبد ما يشاء، ما كان يا الله إلا ما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. Para rabu, saka'dinto bâdâèpon rentetan acara, dan yang paling akhir adalah ramah tamah. Kami persilahkan kepada resepsionis untuk pelaksanaannya. Parlo jhughân bhâdhân kaulâ aparèng onèng dâ' para ajunan sadhâjâ bahwasanya acara ka'dinto èpangghi lastarè manabi mantan sè duwâ' ampon bâdâ neng è labâng maso'. Mator sakalangkong, dan terima kasih juga kami ucapkan kepada keamanan Firqah Aliyah Abu Turab dan Sakran, Yai Haji Mubarak Zarkasi, pengasuh Pondok Pesantren Batu Batu Indah. Selanjutnya, kami persilahkan kepada Firqah Aliyah Abu Turab dan As-Sakran. Dari bhâdhân kaulâ pribadi, nyo'on sapora dâ' para ajunan sadhâjâ atas sadhâjâna kakorangan. Akhiran, billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على الحبيب. من كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. على كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. على كل حال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل ما أشوف الدنيا حاجة، ألاقي فيها كل حاجة، وأحس عظمة ربنا، ما بقولش دي ده الله أكبر. كل ما أشوف الدنيا حاجة، ألاقي فيها كل حاجة، وحسن عظمة ربنا، ما بقولش دين. الله أكبر. من كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل حاجة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل شيء في الدنيا مخلوق يستحق السجود والشكر. وما فيش حاجة خلقها يعلى استبقى فيه. كل شيء في الدنيا مخلوق يستحق السجود والشكر. وما فيش حاجة خلقها يعلى استبقى فيه. الناصين مالوش حدود. كل شيء حتى الوجود. قبل أمر الله ما كانش لا خلق ولا توجد. ومهما أقول أنهي كلامي بكلمتين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. على كل حال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. صلوا على رسول الله. شمس الهدى أشرقي، شمس الهدى تعطي الضياء. وصل الأرض بأسباب السماء. نحن فزنا بختام الأنبياء. نحن فزنا بختام الأنبياء. والمرجى رحمة اللهم صل عليه. للعالمين. صلوا على الحبيب. أيها الهادي إلى أكرم دين، يا رسول الله بالحق المبين، يا ابن عبد الله، يا نعم الأمين، نحن فقراء. أيها الأمي علمت الأمم. أول وحي إليك اقرأ وأعظم بالقسم. حين تتلو والقلم. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد، يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. أنعم بمن جاءنا رضيعا، فجرنا وأنشأ. كانت جفافا صفا به عيشها والربيع. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد، يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. وتبسم الدهر يا حليما، وكل ما فيه ماك يشهد. من كان رضيعا ومن لديه السعيد يسعد. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد، يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد، يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد، يا قرة العين يا محمد، يا حبة القلب يا محمد. يا يا محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، عليه وسلم. ساقت الدنيا مولده حتى وافاها موعده، كانت في الغيب تناشده، حمدا لله تردده، والأفق ضياء يتبسم، والملأ الأعلى يترنم لقدوم محمدنا الأكرم، لقدوم محمدنا الأكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله مرقاه، أكرم من جاد ومن علم، أصدق من قال ومن علم، أصدق من كبر وعظم، أصدق من كبر وعظم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. يا ليت بني سعد تسعد بضياء من نور محمد. قد جاء وليدا يتهدهد، واسترجع فينا وترشد. جاء وليدا يتهدهد، واسترجع فينا وترشد. واليوم لئن نصر نسلم، يا ليت بني سعد تعلم بمقام محمد الأكرم. واليوم لئن نسلم نسلم، يا ليت بني سعد تعلم بمقام محمد الأكرم، بمقام محمد الأكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب.